Azul fell-awen. Isem-iw Ferruǧa Meziane. Nekki ttikiɣ i l'équipe les bénévoles, le camp d'été d'At Saïd. Aseggas-agi nexdem-d une collaboration avec l'association BCHE, i d-yettṣwanin les animaux. C'est une association de protection animale. Tettaṭṭaf-d akkagi iqjan-agi n berra, testerilise-iten, tecraḍ-asen, et on les relâche. L'action-agi txeddem, elle vise à ad tessenqes iqjan, nombre surtout, le nombre surtout, tessenqas le nombre et on élimine la rage en les vaccinant. Voilà, d aya i ttagaden medden, c'est la rage, c'est vraiment la rage i ttagaden medden. Donc là, neskanay-asen belli que la rage, tzemreḍ ad d-tafeḍ un autre moyen que ad tenɣeḍ. Yella le vaccin. Le vaccin est moins cher que la campagne bac ad tenɣeḍ. Donc voilà, d ayen, am taqjunt-agi-nni, neṭṭef-itt-id sḍiḍelli. Isem-is Tokyo, ḥemmlen-tt taddart-agi n At Yiɣil. Nxemm-as le badge dagi-nni, la puce, bac ad ẓren, la mairie ad tẓer belli elle est identifiée, elle est vaccinée et stérilisée. Donc tagi-nni tura, c'est pas un danger ɣef medden, pas du tout un danger parce qu'elle est stérilisée, ur d-tettarew ara, dayen, ur terni ara le nombre, et elle est vaccinée. Ad ttḥadren warrac-agi n At Yiɣil, et puis voilà, c'est tout. Merci beaucoup. Yeqjun kečč d aḥbib-iw, jerrbeɣ-k ur txeddɛeḍ ara. Ttafeɣ-k ɣef yidis-iw, di ṭṭiq ur treggleḍ ara.